Mwaswera bwanji Amalawi kwina kulikonse kumene muli. Nthawi ino ya kumadzulo lero pa 7 February 2026 tsiku la Sabata kapena kuti loweruka. Nthawi zambiri tsiku ngati lero ndimasankha kukhala chete komanso kuti mwina ndakhalanso chete kwa nthawi chifukwa cha zovuta zomwe ndinali nazo. Komano ndakakamizika kuti lero ndiyankhulepo m'chigawo chino cha kumadzulo chifukwa cha mafunso ochuluka amene akubwera ku inbox kwanga kuchokera kwa Amalawi osiyanasiyana amene ali ndi nkhawa ngakhale chimwemwe chawo chinali chopambana chifukwa cha kuwina kwa chipani cha DPP kukhalanso mboma pa 16 September 2025. Komano panopa nkhawa zayambanso kubwera mkati mwa Amalawi ena ochuluka chifukwa cha mmene dziko likuyendetsedwera. Nthawi zina ife ma activist tikamayankhula muzitimverako zimene timayankhula. Ifetu timachotsa nkhawa kwambiri mkati mwa miyoyo ya Amalawi ochuluka tikamayankhulana. Komanso mwina tikamawayankhulira Amalawiwo. Komano mumawabweretsera nkhawa mkati mwawo chifukwa cha zimene boma likuchita posatsatira maganizo a amene ife timayimira Amalawiwo tikamayankhula. M'chidzulo chino muli ndine Pastor Shumba, mwana wa pompano pa Malawi amenenso amakhala konkuno ku Malawi. Ngati ndimangosuntha pang'ono kupita ku dziko lina kapanga zina nkubweranso, koma ndimakhala konkuno ku Malawi. Nthawi zonse ndimakhala ndinu Amalawi. Ndinayima nanu mchaka cha 2023, 24, 25 kukuwuzani liwu limodzi nena kuti pavute pasavute MCP siwina. Pavute pasavute mathematics izagwira ntchito. Pavute pasavute DPP ilowa mboma. Mawu anga anali amenewo nthawi zonse. Ndinayima mopanda mantha, mopandanso kudzidzimuka ndi kuopseza kumene kunakula msinkhu ndi chipani cha Malawi Congress Party. Amalawi ndinu mboni. Lero mutha kundivomereza kuti nthawi zambiri matha kukhala 3-4 days osakuyankhulani chifukwa mtima wanga udatsika, khumbo langa lidakwaniritsidwa, pempho la Amalawi ochuluka lidayankhidwa. Pano ndikanakhala ndi nthawi ino yokhala chete nkuzikonzekeretsanso ngati munthu. Inde tikudziwa kuti nkhawa ndi zochuluka mkati mwanu, koma dziwani kuti tsiku lina Mulungu adzayankha ndithu chokhumba chanu chidzachitika. Koma kwa lero ndimafuna ndiyankhepo nkhani ziwiri zimene zakhala zimanga nthenje kwambiri mdziko muno, zimene Amalawi ambiri akukhudzidwa nazo kwambiri, zikuwakhudza ngati dziko lawo. Nkhani yoyamba ndikufuna ndiyankhe chigamulo cha khoti chimene chaperekedwa ku boma la DPP kuti lipereke ndalama za nkhaninkhani matiriyoni ku Finance Bank. Ndikupanda chikondi kwa oweruza kusaganizira dziko lake komanso kusalingalira mozama mmene dziko la Malawi likudutsamo. Kungokhala kuti munthu ndi oweruza basi, koma kulingalira kwa umunthu kwa oweruzayo palibepo. Chifukwa ndalama zimene akutchula ngakhale iye pamoyo wake sanazigwirepo, sazazigwiranso ngakhale atampasa mabenefit yake onse au judge kuti awa ndiye mabenefit anu sizizafika ku matiriyoni ku ndalama zake. Ndiye funso nkumati anthu amene amapha anzawo pamene sadziwa kulenga kuti akhoza kubwezeretsa wamupha uja amalingalira bwanji? Yankho limakhala kuti umunthu umakhala palibe. N'chimozimozi oweruza uyoyo, kaya ndi awiri kaya ndi atatu, umunthu mwa iwo mulibemo. Chifukwa sangatchule chinthu chimene iwo pamoyo wawo sazachikwanisa nkuchigwira mpaka azalowa m'manda. Nkumana kuti uje nipereka zakutizo.
kusalingalira. Matrilioni amene akutchula kuti aperekedwe ku finance bank ndi ndalama zimene zikhoza kuthandizira Malawi ku zinthu zambiri, kupanga zitukuko, kugula mankhwala, kukonzesa misewu, kugula mafuta, komanso ngakhale kutukula dziko lino mu nkhani zosiyanasiyana monga ma radio station, patopati ni ma network ofoyira kwambiri akungofoyira pena paliponse, magesi akungodzimadzima, madzi akungosiyasiya. Ni ndalama za nkhanza zimene zingatenge boma ndi kukampasa munthu mmodzi yekha. Ndiye nkumazifunsa kuti kodi tikatenga ndalama zonsezi ndi kumpasa munthu mmodzi yekha, Amalawi 23 million plus agwira mtengo wanji? Chifukwa kulibe kulikonse kumene Amalawi kulibe kulikonse kumene boma lingatenge ndalama kupatula misonkho ya Malawi ndi kumpasa munthu mmodzi yekha mwenyeso waku Zambia uko. Tiye tifufuze tipeze background ya cholinga cha oweruza na chitsopano cholinga cha oweruza. Inetu ndine Pastor Shumba Samba Nkunkhu, pagonegone amene sadzidzimuka, amene amakalopa zinthu zopyazo zimene nakuzizemba kuziyankhulazo, Pastor Shumba amakalopa pamenepo pa ndikukhazikikapo. Ndiye ine amene tikafufuza background, majaji amene akuweruza milandu ya MCP namapasa mabelo mwachisawawa, anzika manda, andani, Amodekaya Nshisha, atika ndi aloya janji osewawa anakhala mipando yawo ikuluikuluyo chifukwa cha MCP. That's their background. Ndalama zimene amaba akuluakulu MCP amagawana ndi akanga nthaka amene wawa, ndipo ndalama zimene zinabira kuboma mzaka 5 zizi anthu awana amene adya kwambiri ndalama za MCP kuti MCP zikhalabe kuzunza anthu. Andi zinangomukondera Mulungu, zinangomukomera Mulungu kuti chisankho chapita chija awinitse DPP, otherwise anthu awa samafuna kuti DPP iwine, amafuna MCP ipitizebe. Sindikuzoti pofika lero dziko la Malawi likadakhala lili bwanji. Ndakuwunikirani background ya anthu awawa. Choncho milandu iliyonse yochokera ku chipani cha DPP kapena milandu iliyonse yokhuza ku DPP, palibe DPP kuti ingawine, palibe, kupatula milandu yaying'onoying'ono ya zinthu zochepa yopanda phindu ku dziko ndimene DPP idziwina. Koma milandu ikuluikulu ngati kukhapidwa kwa anthu, kuphedwa kwa anthu, kusosidako money laundering, zimene zizi, palibe DPP kuti ingawine ngati sichotsa atsogoleri awa ku judiciary. Ndakhala ndikuzikamba zimenezozo. Muvi oyang'anira suchita kuthobwa m'maso. Mwambi umu ngati simugwiritsa ntchito inuyo akuluakulu a DPP mutipweteketsanso posachita pompa. Mukumbukire kuti boma la DPP lidagwa pansi ngati chikopa cha mbuzi chikusendedwa mchaka cha 2020 chifukwa cha kumakhoti. Anthu akenso ndi omwewa anapanga zimenezo. Mulandu uja umene akukhala pakati pa MCP ndi DPP wa 2020 uja mati my lord my lady icha. Kuma by the end kunapeza kuti mulandu uja DPP was against two parties, UTM and MCP. Ndikwauza kuti mujoinane mupange alliance mulimbane ndi DPP. Koti limenelo la nzeru la ku Malawi, majaji amenewo ophunzira bwino sukulu zawo. Nkuzayigwesa pasi DPP, nkuzatenga wa boma yankulepherano kuliyendesa nkukhala sono njuga sono kumangu lidodano dziko la Malawi, kumangu itsoweresa kulidoda mpaka na 5 years. Lero omwe aja akufuyisabe kuti DPP igweso pasi uphi. Nimati interetso pano ku DPP. Akuluakulu tiye tivomereze.
Profesa anadzipereka kuti atithandizira kutilanda boma kutilanditsa munkamwa mwa boma lija kuti iye atitsogolere. Zikomo kwambiri ya profesa, takuthokozani kwambiri. Koma kuyendesa dzikoli sikuli m'manja mwa profesa. Ndinenso kachiwiri, kuyendesa dziko la Malawi lino sikuli m'manja mwa profesa, muli m'manja mwa anyamata inu. Anyamata inu achina Namalomba, achina Nsaka, achina Gangata, achina Mwanamveka, achina Mukhito, achina Chisale, achina Phiri Beni. Boma lili m'manja mwanu. Musamulekere profesa yekha apange provide china chilichonse sakwanitsa, tivomereze. Koma inunso mukazeramira pansi chinthu chichikupita, chinthu chichikuyamwidwa, mwina simukudziwa chinthu chichikuyamwidwa. Inuyo mukutchera misampha, iwo onse akulowa pansi apa ndi mizu yawo akukuyamwani. Ndimati nene kuti musachedwese, tagwesani judiciary, please. Mutivulalisanso. Profesa anabada munthu wachifundo kwambiri, safuna zokangana ndi munthu, safunanso zolimbana ndi Amalawi, safuna amangofuna kuwatumikira Malawi mwamtendere. Koma za milandu zolimbana za nkhondo profesa sanabwere choncho. Ndiye ndimati ndifunse inu anyamata muli akali ndi mphamvuno, tasiyeni kukokana ku DPP ko, muime pamodzi mutisamalitse ife Amalawi, mutiteteze ife Amalawi. MCP kukuyamwani koma simukuona, chifukwa chinunso mukulimbana ukoko ku DPP ko, mukulimbana. Kaya mundida ndideni, truth shall set me free. Aya amene iyayi uyu wachigawo chapakati uyu iyayi uyu inzima iyayi mukuchedwa na nkafumbo yakulowa, mphusi zalowa zikuthamizu pansipa zigwetsa chinthuchi ngati simukuona. Palibe chimene mungamange iniyo ndi kutheka ngati mutalephera kukonza judiciary. Judiciary ndi last decision wa chilichonse mu dziko muno. Susani. Ngati mukususa ndisuseni. Anagamula kunena kuti anyamata azikonjeja atulusidwe maso musazenge milandu. Lero sisi kuchitika. Ali ni milandu. Sakuyenda ntawuni mwa ufulu. Mwapanga chani. Simukopa amene munampasa mphamvu za lamulo kuti analamula. Nzikamanda. Analamula kuti lero siza wiki ya mapa 20 munena inuzo lero chimwendo atuluke musanzenge somwe nduli wose akhale ndi ufulu mpaka na mwezi wa nkuja. Sisi kuchitika chimwendo lero si mfulu. Lero alamula kuti Malawi ichose ndalama za nkhani matrilioni impase mwenye waya finance bank. Alipa kususa apa? Mukufuna mutikokere kuti sopano ADPP. Mukufuna mutikokere kuti sopano awakuti akalamula zikumatheka. Inu bwanji simukulamula kuti zithekenso. Tizingokhalira kukuwabe ma-activists, tizingokuwabe sitipumula kodi? Sitipumula? Sitima fanta, sitima wankaka, tizingokhalira kukuwa dzuwa ngatili. Ayi. Mutikonzere judiciary kuti mitima ya Malawi itsike. Tikumva kuwawa. Amalawi kumva kuwawa. Amalawi kuyankhula kunjaku. Mutikonzere judiciary. No matter what, ngati ndi ndalama za nkhani zoti mukachotsa kaya mwalipira, ndi bwino mwalipira amene misonkho yathu yo mwalipira judiciary koma achoke ntchito. Azikasangala uko koma achoke ntchito. Osakhala zitipweteketsa ife sitikufuna.
sitikufuna ndalama zondi zathu za Malawi tamva kale kuwawa tinamva kale kuwawa 5 years sizingati poteke mtatenga ndalama za nkhaninkhani kuwalipira amene wakapume koma Malawi akhale pa mtendere. Tisiye kuimba nyimbo imodzimodzi kuli nyimbo zambi zoti tiyimbe koma tikulephera tituse mabamu atuluka mbirimbiri chifukwa cha anthu angatawawa kanganya ngatawawa. Tinkati mwina tipuma koma sitikupumabe. Ni mphusi twizi zikalowa pansi pa mizu ya chimanga chimangonyala. Ndayankhula koyamba kasala komaliza ndibweranso pamande ndikubwera ku nkhani ya mwina wake wa Crossroads. Amalawi mukuyankhula izi zopanga mitu zokhazokha. Nkhani mwina simukuidziwa lero ndifuna tipose ni nkhani muidziwe. Mwina wake wa Crossroads anapanga dzikole ndi chakwera nani nkhani ndalama za nkhaninkhani kuti apange business yawo imene amaidziwa. Lero boma ili labwera lilamba kufufuza ndalama iyi inapita kuti ndalama inange ntchito yanji ndi yafika kuti no Crossroads jaso ifufuzidwa ndi akudziwa MCP kuti uja kakaulula sisi uyu ni mwenye samabisa tikhala mpanipani taso amene amusowetsa. Tifati yankhulezi mwinake wa Crossroads apezeke ni moyo, apezeke wa moyo akangosowa boma la DPP lifinye wankulu wina aliyese wa MCP kumaula chilungamo chidziwika. Nkhani imene ndikunena apa muifufuze muipeza kuti ndikunena chilungamo. Mwinake wa Crossroads apezeke ndi moyo koma akapeza kuti wamwalira kapena waphedwa kapena wasowera for good wa MCP aliyense afinyidwe chilungamo chidziwike. Chifukwa nkhani yobisa zilungamoyi gwero limene amapanga MCP ndikupha cholinga abise chilungamo. Ndengati kuli kupha kumene angamuphe uyu wa Crossroads kakhale komaliza. Kumene ndikunena kuti uyu wa Crossroads ekai apezeke ndipo chilungamo cha nkhani chimene munthu uyu wasowetseredwa chidziwike. Apezeke tu wa moyo osakhala apezeke atafa. Apezeke wa moyo. Amene sampanga kidnap apezekenso chilungamo chidziwike. Mdziko muno tinanena kuti mukatulusa atsikwa njewa muzisowa anthu ndinakamba muzipeza amene mumandipata fulo kwambiri mukumbukira. Nenena kuti kutusida kwa anthu azikwa njewa anthu ena akuluakulu azisowa inenso ndikhala pa chiopsezo ndi anzanga ajawo. Anthu ake ndi omwewa azikwa njewa siyenaso ya takayagwireni muone mupeza kuti pasachima pamene azona ndi anthu ake amene agwidwa ndomwe azikwa njachi. Anthu amene anakhala ndi ndalama za nkhaninkhani zimene tizunzika nawo pamene amene anamenyera ufulu kuti ino boma limene lichoke mpaka pano adakali mbu adakatuwa ati ma activist ati ma DJ ati andani ka akusangala achete ali muzintchito pano boma ndapasapasa ntchito. Kodi ife tikutigwira nkosavuta tu kuti atigwire nkosavuta ife ndife tidakale woyenda pasi mpaka lero pata koma kuti ati anamenyera ufulu. Ine busa kachenjene kumona kachenje ali mbu akwenda wapasi. Mangochi neme kumona mangochi ali mbu akwenda pasi. Shumba pastor Shumba ali mbu akwenda pasi. Ati ma activist amene akumalawi. DJ mnyanane kumona ali mbu akwenda pasi. Ino nchicho sagwira anthu akwenda pasi mpaka lero. How come? Anthu amene timavumbusa zisisi za kwa MCP akuluakulu anthu oti apangana izi. Anthu oti akupangana izi. Anthu oti akhala pasi ukafuna apange izi. Anthu oti afuna ati aphewa kuti. Anthu kumavumbusa sisi ndi ifeyo.
koma tili mpo mpaka lero. Ndiye tunena kuti kutuwako tisiyenako ni tinazowerera ndifotu wankali koma mupulumutsa Amalawi. Mufinye ku judiciaryko mukonze Amalawi ambia kudandaula asangalale. Mufinye amene azikonjeza abweresa amene ajawo kuti enawa apeze chilungamo abiyepo ila fotokoze kuti ndalama zaku zinapita kuti. But otherwise tikhalira kuimba nyimbo imodzi ya Joseph Nkasa sitipindula mpaka 1 year ita tikungoyamikira munthu mmodzi. Profesa akupanga bwino kwambiri mbali yake akuchita bwino ngati president, koma omuthandizira mukuchita chani? Omuthandizira momwe muthandize zenizeni Amalawi anene kuti yeah, this is what we are expecting to have in this country. Mwamba panga kale matimu a 2030. Even 6 months simunafika chilumbire ni boma likuti lalowa mboma soli kulamula 6 months sinati mwamba kale kupanga so matimu a 2030 ndi pano ndi lero. No. Reverse. Andi ngati simupanga zimene tunena apazi mwansanga Amalawi zililabe tiyamba kukululani. Kuti akuti mwapanga makampu mukulimbana ndi 2030. Akuti mwapanga makampu. Zona mene mapangira mpaka mwambeso kulimbana ndi APM. Ife timenera kuti mumuthandize ntchito APM. Zizimpepukira APM. Mose mtumiki wa Mulungu atazitulutsa ana a Israeli mu dziko la Igupto ali nkati kubwera no mu chipululu kumapita mu dziko la malonjezano. Anali pa ntchito chachikulu kopsa chifukwa amapanga lidi yekha. Ana akayambana akakhazike pasi akamachoka kumva azimayitu akumenyana umva bambotu kwapondana phazi akulimbana. Mose zinanchulukira chifanali yekha mtsogoleri. Zinatengera mpongozi wake Yetero nkumuza ti baba iyayi too much is poisonous. Tasankhani wena aziyang'ana zana, ena aziyang'ana za amayi, ena za abambo, ena za ku kitchen, ena za pansewu, ena kulini zikupepukireni nimuziyang'ana chimene Mulungu akukuzani kuti muchite muziti yankhula. Otherwise ntchitozi zikakuchulukirani BP shooter. Mpamene Mose amasankhana kuti inu poziyang'ana ya department ya azimayi, inu ya ana, inu ya transport, inu ya madyedwe, inu ya ojeni, logistics kugawa. Mose zinampepukira. That is why professor atasankhidwa kukhala president anayang'ana kuti no ndekha sindingalamulire ndisankhike nduna. Payamba ngati mukumbukira anasankha nduna zitatu. Kenako kuonjeza nduna zina. Nkufika pamene afika pa level imene iyi. Kumananga ndunanu mukunthandiza profesa ayo kapena mukumfwala profesa. Nduna zimene zikupanga zikugwira ntchito ndi mtima ofuna kuthandiza dziko komanso kuthandiza president tikuzidziwatu. Tizifotokozaso kusogolo kuno. Ine sinabisatu paja. Sinabisa. Ine ndi malo office iliyonse. Mundithawe mu office mwanumo, I don't care. Mundilandire bwino, I don't care. Koma ndimapanga not mu register book yanga kuti awanandithawa, awanandisiya, awasandisamale, ndizakufotokoza tsiku linake, awanandipanga care, ndinamwa tea, ndinamwa fanta, andipanga zakuti, anandimvesesa, ndizafotokoza sinzabisa. And APM ndimampasa ma report. Ndimapereka APM report, ndune yakuti take care. Ndune yakuti take care. Kwambiriso. Ndinamva kuwawa atu ngati simadziwa. Ndinamva kuwawa maIsraeli. Ndinamva kuwawa. So zonyengera munthu ndilibe nazo. Kamunditani, kamundipanga chiwembu pangani, I don't care. There's God in heaven. He's watching. Koma sindingasiya Amalawi kuvutika inuwe mulipo. Chicho se tizingoti APM. He's a human being like you. So tunena kuti MCP musamale nayo kwambiri. Lero ndayankhula kwambiri nthawi kumasana chifukwa zikundiwawa. Ndaiwala mavuto anga, ndafuna ndikonze mavuto a Malawi. MCP kuisekera iyi
come 2020 to 2030 muzakhumudwa. I swear before my living God muzakhumudwa nayo. Chifukwa amene amagwesa boma ndamene manena kuti mkomalizira kwa malamulo akangolamula sibasi nkhani yathu. Analamula 2020 kuti chisankho chichitekenso zinatheka. Analamula kunena kuti Awinyandi achakwera zinatheka. Lero sakulamula kuti achimwenda samangidwe zikutheka. Azikonja tuluke zikutheka. Mupereke 20 chakuti trillion zitheka. Kodi phindu la Malawi mdziko muno nkumana titi ndi boma limene likulamula lili pati. Ine ndinena kuti trillion imeneyo isaperekedwe ku Finance Bank ndi muyedemene zitengedwe muchose majaji onse mwalipire ndalama zawo pabwere majaji atsopano amene azigwira ntchito mokomera Malawi. Or else timacha sizingawe ndalama za nkhaninkhani zimenezo zipite kwa munthu mmodzi ever since mdziko muno muli mavuto andiwe yani sizingaloledwe. Masipo seven akulandira ndalama zochepa kuti chite kava ngongole imene anasiya ati IMCP. Ndiye mdenge ndalama zomwe ziyaso mukampase munthu wina alipe. Does it make sense? Ndife organizer, ndife odonta. No. This country belongs to us. Amalawi tidzuke. Tisalolere ndalama zimene zipiteso kwa munthu. Tisavomereze kaya ndi malamulo anapasidwa kwa anthu kuti akalamula iwo akayankhula ngati Mulungu. Ife tikuti amene amayankhula ndi kuyankhula kotheratu komaliza ni Mulungu yekha, osati munthu olengedwa. Jaji ni munthu. Akugamula chigamulo ngati wachilungamo pamene zuwa anapanga chinyengo kwa mlandu wa munthu wina. Pali chilungamo? Amalawi tisamalitse kwambiri. Dziko lini ndi lathu. Ndayankhula. Ndibe reverse. Ndinenso mawawa kaya mulitani ndipangeni zimene mungathe kupangazo mutchuke ndinuyo. Kumene ndayimira Malawi ochuluka. Shalom. Pastor Shumba ndiyo dzina langa. Mwana wa alole akane. Sinimaopa chilichonse niopa Mulungu yekha basi. Olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ochotsa moyo wanga na obwezeresanso. Yekhayo ndamene ndidzamuopa. Bye bye.